El viento del amanecer soplaba suave sobre los campos, moviendo las cercas viejas que rodeaban el rancho. Todo olía a tierra, a promesa y a oración. El sol apenas se asomaba entre las colinas, pintando de oro las hojas del maíz. Yo me detuve allí, entre el polvo y el recuerdo, con el corazón apretado y las manos temblando. Frente a mí, mi madre miraba el horizonte con los ojos llenos de cielo. No dijo nada, pero su silencio tenía el peso de todas las palabras que nunca supe decirle. Llevaba años sin volver. El mundo me había llenado de orgullo, de sueños vacíos, de heridas que creí eternas. Había huido de ese lugar buscando algo que no sabía nombrar. Pero el alma, tarde o temprano, siempre regresa al sitio donde aprendió a amar. Y allí estaba yo, entre cercas y viento, mirando a la mujer que me dio la vida. La misma mirada, la misma fe, la misma paciencia que siempre esperó mi regreso. El rancho no había cambiado. El molino aún giraba con su quejido antiguo, las vacas pastaban entre el pasto húmedo, y los gorriones cantaban en el alero del granero. Pero algo en mí sí había cambiado. El niño rebelde se había convertido en un hombre cansado. Mis pasos resonaban sobre la tierra seca, recordándome cada error, cada ausencia. Y, sin embargo, en medio de tanta culpa, sentí algo sagrado, el deseo de volver a empezar. Mi madre me vio venir, sin sorpresa, como si hubiera sabido desde siempre que ese día llegaría. El sol se reflejaba en su rostro, y por un instante creí ver en ella la luz misma de Dios. No me habló de reproches, ni de los años perdidos. Solo abrió los brazos. Y cuando me acerqué, el tiempo se detuvo. Caí de rodillas ante ella, y las lágrimas que guardé durante años cayeron sobre la tierra, mezclándose con el barro del perdón. El silencio se llenó de sonidos pequeños, el murmullo del viento, el canto de un gallo, el crujir del trigo al moverse. Era como si toda la naturaleza celebrara ese reencuentro. En sus brazos encontré lo que el mundo nunca pudo darme, descanso. No había sermones ni juicios, solo la ternura antigua de quien ama sin condiciones. Y en ese abrazo entendí que el hogar no es un lugar, sino una presencia. Esa mañana, mientras el sol subía por el cielo, sentí que algo en mí despertaba. No era solo la emoción del regreso, era el alma reconociendo su destino. Había buscado a Dios en templos lejanos, en caminos equivocados, en rostros ajenos. Pero Él había estado siempre aquí, esperándome en la mirada de mi madre. En el olor a pan, en la cruz de madera sobre la puerta, en la calma dorada del campo. Y así comenzó mi historia. Una historia escrita con lágrimas, con tierra y con fe. Una historia que habla de volver, de perdonar y de entender que el amor nunca se pierde. Aquel día, entre las cercas del rancho, cuando mis lágrimas tocaron el suelo, sentí que Dios también lloraba conmigo. No de tristeza, sino de esperanza. Porque sabía que el hijo había vuelto a casa, y que el alma, al fin, había encontrado su lugar. El sol apenas asomaba entre los eucaliptos cuando la vi, de pie junto a las cercas del rancho, con las manos apoyadas en los alambres fríos. Mi madre miraba el horizonte como quien conversa con Dios sin palabras. Su cabello, cubierto de polvo y viento, se movía lento, casi como una oración. Sentí un nudo en la garganta, una mezcla de amor y distancia. El aire olía a tierra mojada por el rocío y a recuerdos que nunca se fueron. En ese instante, todo mi pasado pareció volver. Tenía años sin verla. La vida me había llevado lejos, detrás de promesas que el mundo no cumplió. Pero al volver, todo seguía igual, las vacas pastando, el viejo molino girando, y mi madre, la misma, con los ojos cansados pero llenos de fe. Caminé hacia ella, dudando si merecía su abrazo. El viento me empujaba, como si también quisiera que diera ese paso. En el fondo, supe que el perdón ya me esperaba antes de abrir la boca. Mis botas levantaban polvo y mi alma levantaba culpas. Recordé las veces que salí del rancho sin mirar atrás, con la soberbia de quien cree que puede más que la vida.
Pero Dios, en su misterio, siempre me hizo volver al mismo punto, al amor que dejé sin cuidar. Cuando estuve cerca de mi madre, mis ojos no soportaron más. Caí de rodillas frente a ella, y mis lágrimas tocaron la tierra reseca, como lluvia de arrepentimiento. Hijo, susurró ella, con esa voz que mezclaba ternura y eternidad. No dijo más, porque las palabras sobran cuando el alma reconoce su camino. Me tomó la cabeza con sus manos callosas, y sentí la paz correr por mis venas como agua fresca. El rancho entero pareció detenerse, los pájaros, el viento, hasta el molino. Dios estaba allí, en ese abrazo que curaba más que 1000 sermones. Yo no era más que un hombre cansado, roto por dentro. Pero en los ojos de mi madre vi reflejado lo que siempre busqué en el mundo, el amor que no exige nada, que solo espera. Recordé las oraciones que ella hacía por mí cada noche, las velas encendidas, las lágrimas escondidas detrás del rosario. Y entendí que cada súplica suya había sido escuchada, aunque yo no lo mereciera. El rancho era humilde, pero sagrado. Cada cerca, cada poste, parecía tener grabadas las historias de nuestra familia. El olor del maíz tostado venía desde la cocina, y en el fondo, el viejo caballo relinchó como si celebrara mi regreso. La naturaleza se unía al perdón, y el cielo dorado parecía abrirse en señales. No había música, pero el silencio tenía ritmo de milagro. Mi madre me miró con calma, con esa fe que solo tienen las mujeres que han amado demasiado. Dios tenía un plan, hijo. Todo este tiempo, Él te estaba trayendo de vuelta. Sus palabras fueron suaves, pero me atravesaron el alma. Comprendí que incluso mis caídas formaban parte del propósito. Que mi dolor era solo el camino hacia su luz. Recordé las cartas que nunca envié, las promesas que rompí, las fiestas donde busqué llenar un vacío que solo la fe podía sanar. Mientras ella hablaba, sentí vergüenza y gratitud mezcladas. Pero mi madre no buscaba explicaciones. Solo tomó mi mano y la apretó, como quien sostiene una flor marchita y cree que aún puede revivir. En su mirada no había reproche, solo destino. El viento levantó una hoja seca y la llevó hasta nuestros pies. Ella la recogió y dijo, así son las almas cuando se alejan de Dios, pero ves, el viento las trae de nuevo. Sonreí entre lágrimas, porque entendí que yo era esa hoja. Perdida, errante, pero aún en manos del Creador. Y entonces supe que el perdón no se pide, se recibe como un amanecer. El sol ya estaba alto, y la luz dorada bañaba nuestras sombras. Me sentí niño otra vez, caminando detrás de ella entre los surcos de maíz. Cada paso era una confesión, cada respiración, una oración. No sabía cómo empezar de nuevo, pero tampoco hacía falta. Dios ya había empezado algo en mí desde el momento en que mis rodillas tocaron la tierra. Entramos a la casa. El olor del pan recién hecho llenó el aire. Todo tenía el mismo aspecto de antes, pero mi corazón era distinto. En la pared seguía colgada la cruz de madera que mi padre había tallado antes de morir. Me acerqué y la toqué con respeto, sintiendo que el pasado se cerraba en paz. Mi madre, detrás de mí, susurró una oración. En ese silencio sagrado, comprendí algo que nunca había entendido: el hogar no es un lugar, sino una presencia. Es el espacio donde el alma puede descansar sin miedo. Y esa presencia, para mí, tenía el rostro de mi madre y la voz de Dios. Por primera vez en años, respiré sin culpa. El perdón me había encontrado en medio del polvo del camino. Nos sentamos a la mesa, sin decir palabra. Ella sirvió café y pan, y nuestras miradas lo dijeron todo. Afuera, las campanas de la pequeña capilla del rancho comenzaron a sonar. Cada campanada era como un latido del cielo. Cerré los ojos y le di gracias a Dios por esa segunda oportunidad. Esa mañana, entre cercas, lágrimas y luz, entendí que la fe no se pierde, solo se adormece. Y cuando despierta, lo hace con fuerza de eternidad. La tierra bajo mis rodillas aún estaba húmeda por mis lágrimas, pero ahora esas lágrimas eran semillas.
Semillas de un nuevo comienzo, bajo el mismo cielo que me vio partir. Esa noche el rancho dormía bajo un cielo cubierto de estrellas. El aire olía a leña encendida y a maíz recién molido. Me senté en el viejo corredor, con una manta sobre los hombros, mirando cómo la luna bañaba los campos en plata. Mi madre ya se había ido a descansar, pero su presencia seguía conmigo, como si el alma de ella quedara velando cada rincón. En ese silencio, sentí por primera vez en mucho tiempo la paz que no depende de nada. Pensé en todo lo que había vivido lejos del rancho, las luces de la ciudad, los amigos que se desvanecieron, los amores que se fueron con el viento. Cada recuerdo dolía, pero ahora el dolor era distinto. No era castigo, era enseñanza. Comprendí que la soledad también puede ser un mensaje de Dios, una forma de hacerte escuchar su voz cuando ya no escuchas la tuya. El molino chirriaba a lo lejos, como si orara también. Todo parecía tener un ritmo divino, una respiración compartida entre la tierra y el cielo. Cerré los ojos y me dejé llevar por ese sonido. Recordé los rezos de mi madre, su voz temblando en las madrugadas frías, cuando pedía protección para mí. Aquellas plegarias habían cruzado montañas sin que yo lo supiera. Y ahora volvían, envueltas en viento y misericordia. De pronto, una lágrima rodó sin motivo. No era tristeza, era gratitud. Sentí el peso de los años y el alivio del perdón que ya había comenzado a sanar mis heridas. El corazón, antes seco, empezó a ablandarse como tierra después de la lluvia. Era como si Dios mismo estuviera preparando el terreno para algo nuevo, algo que aún no entendía, pero que ya podía sentir. A lo lejos, escuché el balido de una oveja perdida. Me levanté y tomé una linterna. El campo se extendía oscuro, pero no tenía miedo. Caminé guiado por la luz pequeña en mi mano, recordando las palabras de mi madre: la fe es así, hijo. No alumbra todo el camino, pero siempre muestra el siguiente paso. Y así avancé, siguiendo la voz débil del animal. La encontré enredada entre los alambres. Sus ojos grandes me miraban asustados, como pidiendo ayuda. Me arrodillé, con cuidado, y la liberé del alambre. Tenía una herida leve, pero estaba viva. La cargué en mis brazos, y sentí algo dentro de mí romperse y recomponerse. Aquella oveja perdida era yo, volviendo al rebaño después de tantos caminos equivocados. Cuando regresé, mi madre estaba en la puerta, con un farol en la mano. Te vi por la ventana, y supe que ibas a encontrarla. Sonrió con esa certeza de quien vive de fe. Entramos los tres, ella, la oveja y yo. El rancho parecía un templo. Todo tenía una quietud sagrada. Me senté, y ella comenzó a limpiar la herida del animal con agua bendita. El farol iluminaba su rostro, y comprendí algo más profundo que las palabras. Mi madre no era solo mi madre. Era el reflejo del amor de Dios en la tierra, un amor que cuida, que sana, que espera sin cansancio. Y entendí que el perdón de una madre es la forma más humana que tiene el cielo de mostrarnos su gracia. Esa noche no dormí. Me quedé observando la llama del farol titilar hasta el amanecer. Cada chispa parecía contar una historia, las risas de mi infancia, los días de cosecha, los cantos en la iglesia del pueblo. Todo volvía con dulzura. Ya no me dolía el pasado, porque había aprendido que lo que fue también fue bendecido, aunque no lo entendiera en su momento. Cuando el gallo cantó, me levanté y salí al patio. El cielo comenzaba a encenderse en tonos rosados y dorados. Sentí que algo nuevo estaba naciendo conmigo. Me arrodillé sobre la tierra húmeda y lloré. No pedí nada. Solo di gracias. Gracias por el regreso, por el perdón, por la madre que esperó y por el Dios que nunca dejó de creer en mí. El viento soplaba suave, moviendo las ramas del limonero. Unas flores cayeron sobre mis manos, como si el cielo quisiera darme su bendición. Y entonces escuché, muy dentro de mí, una voz que no era mía. No hablaba con palabras, pero la entendí: no temas volver a empezar. Todo lo que se entrega en amor, renace.
Me quedé quieto, dejando que esa voz me llenara el pecho. Por primera vez en años, no quise escapar de mi historia. Comprendí que no debía huir de lo que dolía, sino abrazarlo. Porque incluso las heridas, cuando se ponen en manos de Dios, se convierten en caminos de luz. Mi madre salió al patio, con su chal sobre los hombros. El día va a ser hermoso, me dijo, mirando el horizonte. Y sí, lo era. No por el sol, sino por lo que ardía dentro de mí. Me sentí vivo, reconciliado, completo. El rancho volvía a ser mi casa, y mi alma, su campo fértil. Ese amanecer fue distinto. No había promesas, ni planes, solo paz. Y en esa paz entendí que los milagros no siempre llegan con rayos de luz. A veces, llegan con un abrazo, una oveja rescatada, o una simple oración al amanecer. Y mientras el viento movía las hojas, supe que la voz de Dios también hablaba en el silencio del rancho. Esa mañana, mientras ayudaba a mi madre con las gallinas, encontré una caja vieja bajo la mesa de la cocina. Estaba cubierta de polvo, envuelta en un pañuelo bordado con iniciales que reconocí al instante, las mías. Sentí un temblor recorrerme el cuerpo. Ella me miró con serenidad y dijo, guárdalas. Son tuyas, aunque nunca las recibiste. La abrí con cuidado, y dentro encontré un montón de cartas amarillentas, atadas con un hilo de lana. Tomé la primera y la leí con la voz entrecortada. Eran cartas que mi madre me había escrito mientras estuve lejos. Cada palabra era una oración disfrazada de noticia. Hijo, hoy el rancho amaneció con lluvia. Creo que es señal de que Dios también piensa en ti. Leí una tras otra, y cada línea era un abrazo que había viajado por el tiempo y el viento, esperando ser encontrado. Las lágrimas me nublaban los ojos. Pensé en todos esos días en que me sentí solo, buscando respuestas en lugares vacíos, sin saber que el amor me seguía escribiendo desde el campo. Ella no reclamaba nada en sus cartas. Solo me recordaba quién era y quién podía volver a ser. En cada palabra había paciencia, fe y un amor que no se cansa. Al llegar a la última carta, noté que el papel estaba húmedo, como si las lágrimas del pasado aún vivieran allí. Si un día vuelves, hijo, no traigas regalos. Tráete a ti mismo, que es lo único que siempre quise de vuelta. Cerré los ojos, y sentí que esa frase me abrazaba como cuando era niño. No supe si reír o llorar, así que hice ambas cosas. Mi madre, sin decir palabra, puso una mano sobre mi hombro. No hacía falta explicación. Sabía que esas cartas eran parte de mi sanación. El amor de una madre nunca se pierde, solo espera su tiempo, dijo con voz suave. Y entendí que Dios, en su sabiduría, había guardado esas palabras hasta que mi corazón estuviera listo para recibirlas. Decidí salir al campo con las cartas en la mano. El viento soplaba fuerte, y el cielo tenía ese tono dorado de las tardes que anuncian promesas. Me senté junto al viejo pozo, donde tantas veces soñé con el futuro, y comencé a leer en voz alta. Cada frase se mezclaba con el aire, como si el rancho entero escuchara nuestra historia. Mientras leía, una hoja se escapó de mis dedos y el viento la llevó lejos. Me levanté, corriendo tras ella, hasta que se posó en el barro junto a una flor silvestre. La recogí con cuidado. No era una carta más, era un símbolo. El amor verdadero, aunque se suelte por un momento, siempre encuentra la forma de volver. Esa noche, puse las cartas sobre la mesa del comedor y encendí una vela. La llama iluminaba las palabras escritas en tinta desvanecida, y por un instante me pareció que las letras respiraban. Sentí una presencia, una mezcla de memoria y esperanza. No era solo el amor de mi madre, era el amor de Dios manifestado en papel y paciencia. Pensé en todo lo que había querido decirle durante los años en que callé. En todas las veces que la vida me quebró y no tuve valor de pedir ayuda. Pero esas cartas eran la prueba de que nunca estuve solo. Aun cuando me alejé, había alguien rezando por mí, sosteniéndome en la distancia.
comprendí que la fe de una madre puede ser más fuerte que cualquier camino perdido. Decidí escribirle una carta también. No con tinta, sino con el alma. En silencio, cerré los ojos y hablé con Dios. Le di gracias por su vida, por su amor constante, por no dejar que la dureza del mundo apagara su luz. Le pedí fuerzas para honrarla, para cuidar el rancho y devolver a la tierra todo lo que ella me enseñó, humildad, gratitud y esperanza. Cuando abrí los ojos, la vela seguía encendida, firme, sin moverse pese al viento. Era como si el propio cielo estuviera cuidando de nosotros. En ese momento, supe que las promesas hechas desde el corazón no se apagan. Que las oraciones de una madre son faros eternos, aun cuando la oscuridad parece completa. Salí al corredor y miré las estrellas. Cada una parecía brillar con el nombre de un recuerdo. Escuché a los grillos cantar, y en ese sonido humilde encontré consuelo. No necesitaba respuestas, solo seguir caminando en la luz que empezaba a despertar dentro de mí. Porque entendí que el amor no necesita ser visto, solo sentido. La madrugada llegó suave, y el rocío empezó a cubrir la tierra. Coloqué las cartas en una caja nueva, y las guardé junto al altar donde mi madre rezaba cada noche. No quería que se perdieran nunca. Aquello era mi historia, escrita entre lágrimas, fe y silencio. Prometí que cada amanecer las leería una vez más, hasta que mi alma aprendiera a hablar el lenguaje del perdón. Antes de dormir, volví a mirar a mi madre. Dormía tranquila, con el rosario entre los dedos. Su rostro tenía una paz que no viene de este mundo. Me incliné y le di un beso en la frente, agradecido por todo lo que hizo en silencio. El viento sopló suave y movió las cortinas, como si el cielo susurrara, el amor que ora, nunca muere. Los días siguientes amanecieron tranquilos, con el canto de los gallos y el olor del pan recién hecho llenando la casa. Volver al ritmo del rancho fue como regresar al pulso del corazón. Cada tarea tenía un sentido sagrado: sembrar, limpiar, orar, esperar. Mi madre decía que trabajar la tierra era hablar con Dios sin palabras, y comencé a entenderlo. Las manos llenas de barro también pueden estar llenas de fe. Una mañana, mientras arábamos el campo, las nubes comenzaron a reunirse en el horizonte. Era raro, porque hacía semanas que no llovía. El aire se volvió denso y el viento trajo un murmullo, como un canto lejano. Mi madre se detuvo, levantó la mirada y dijo en voz baja: «El cielo nos va a visitar». Yo la miré sin comprender del todo, pero algo en su tono me estremeció el alma. La lluvia comenzó a caer lentamente, suave como un suspiro. Las gotas mojaban el trigo y el polvo se convertía en perfume. No era un aguacero cualquiera, era como si el cielo derramara bendiciones. Cerré los ojos y extendí las manos, sintiendo cada gota como una promesa. En ese instante, supe que la tierra y el alma compartían el mismo milagro: ambas florecen cuando se dejan tocar por el agua de Dios. Mi madre se arrodilló sobre el barro, sin miedo a ensuciarse, y comenzó a rezar. Su voz se mezclaba con la lluvia, creando una melodía que parecía venir del mismo cielo. Me arrodillé junto a ella, y por primera vez en años, oramos juntos. No pedimos nada. Solo agradecimos. Porque cuando uno aprende a agradecer incluso en la tormenta, el alma se convierte en un campo fértil donde todo puede renacer. El viento sopló con fuerza, haciendo bailar los tallos del trigo. Cada movimiento tenía ritmo, como una danza de esperanza. Me sentí parte de algo más grande, invisible y eterno. La lluvia seguía cayendo, pero ya no era fría, era cálida, como si Dios acariciara el rancho con sus propias manos. Mi madre me miró y dijo con una sonrisa: ¿ves? El cielo también llora cuando el alma vuelve a casa. Cuando la tormenta pasó, el campo brillaba. Cada hoja, cada piedra, tenía una luz nueva. Caminamos descalzos por la tierra húmeda, sintiendo el barro entre los dedos. Había algo purificador en ese gesto, como si el suelo mismo nos estuviera perdonando. El silencio después de la lluvia era profundo, pero no vacío.
Era un silencio lleno de respuestas. Esa tarde, mientras el sol regresaba, los pájaros comenzaron a cantar como si celebraran un milagro. La hacienda, que había estado seca y cansada, parecía volver a respirar. Mi madre preparó café y pan de maíz, y nos sentamos bajo el porche a mirar el horizonte. Todo estaba en calma. Pero dentro de mí, algo se movía con fuerza, como una semilla recién plantada. Le pregunté a mi madre si alguna vez había dudado de la fe. Ella me miró con ternura, y su respuesta fue sencilla: hijo, dudar no es pecado. El pecado es dejar de buscar a Dios en medio de la duda. Aquella frase se quedó grabada en mi alma. Porque yo había buscado en muchos lugares, pero nunca en el silencio. Y ahora entendía que Dios no grita, susurra. Esa noche, cuando todo dormía, salí al campo y me tumbé sobre la tierra aún húmeda. Miré el cielo estrellado, con el corazón abierto. No sabía qué decir, pero sentí que no hacía falta. El cielo no necesitaba palabras, solo presencia. Y allí, entre el aroma del trigo y el eco del viento, sentí que Dios me hablaba de nuevo, no con promesas, sino con paz. En los días que siguieron, la cosecha comenzó a crecer más rápido que nunca. Los campesinos del pueblo decían que era un año de bendición. Mi madre solo sonreía y decía: no es suerte, es fe. Y yo lo creí. Porque la fe, cuando se siembra con lágrimas, florece en abundancia. La tierra lo sabía. Yo también. Cada amanecer era un regalo. Me levantaba antes del sol para orar, mirando cómo el cielo cambiaba de tonos. El viento me rozaba la piel y me recordaba que estaba vivo, redimido. Ya no temía al futuro. Lo que importaba era el hoy, el paso firme sobre la tierra que una vez me vio caer y ahora me sostenía con ternura. Mi madre comenzó a enfermarse de a poco. La tos se volvió más frecuente, y aunque intentaba ocultarlo, sus manos temblaban. Pero nunca se quejaba. Decía que el cuerpo envejece, pero el alma se renueva en cada oración. Yo sentía miedo, un miedo que no conocía desde niño. Sin embargo, ella seguía sonriendo, como si supiera que todo tenía su hora. Una tarde, mientras el sol se ocultaba, la encontré sentada en la mecedora, mirando el trigo dorado. ¿Sabes qué escucho?, me dijo. Escucho a Dios caminando entre los surcos. Me quedé en silencio, y ella continuó: cuando mi tiempo termine, no llores. Solo sigue sembrando amor, que es la única cosecha eterna. Y su voz se quebró en una ternura que me dolió y me sanó al mismo tiempo. Esa noche recé con más fuerza que nunca. Le pedí a Dios que la cuidara, que le diera descanso y luz. El viento soplaba suave, y las hojas del trigo se movían como olas bajo la luna. Sentí que algo sagrado estaba sucediendo. No era tristeza, era entrega. Porque entendí que incluso cuando el alma se prepara para partir, Dios sigue sembrando milagros en quienes quedan para recordar. El invierno llegó con un frío distinto, no de viento sino de presagio. Las noches se hicieron más largas, y la respiración de mi madre más lenta. Pasaba horas junto al fuego, envuelta en su chal de lana, mirando la llama con ojos que ya veían más allá. Yo intentaba sonreír, pero el corazón me pesaba como piedra. Sabía que la vida nos estaba preparando para algo sagrado, la despedida. Una tarde, mientras el cielo se teñía de gris, la encontré escribiendo en su cuaderno viejo. Me miró y dijo: no temas, hijo. Todo lo que amamos en Dios no se pierde, solo cambia de forma. Esa frase fue como un rayo de luz en mi oscuridad. Me senté a su lado y la escuché leer en voz baja un salmo de esperanza. Su voz, débil pero firme, llenaba la casa con un consuelo que venía de lo alto. Los días siguientes fueron suaves y silenciosos. Yo la ayudaba a caminar por el patio, donde las flores comenzaban a secarse con el frío. Ella tocaba cada una con cariño, como si se despidiera. La vida se parece a esto, me dijo: florece, se marchita, y luego vuelve a florecer. Me costaba responderle. Pero en sus ojos había tanta paz,
que empecé a creer que morir no era el final, sino un regreso. Una noche de luna clara, me pidió que la llevara al porche. Quería mirar el campo una vez más. La envolví en una manta y la senté en su mecedora. El viento movía las ramas del limonero y el olor a tierra mojada nos envolvía. Ella respiró hondo y susurró: Dios nunca se equivoca. Todo llega cuando el alma está lista. Me quedé en silencio, sosteniendo su mano, deseando que ese momento durara para siempre. El amanecer siguiente fue extraño. Los gallos no cantaron y el cielo amaneció cubierto de un velo blanco. Mi madre dormía, tan quieta que el tiempo parecía haberse detenido. Me arrodillé junto a su cama, tomé su mano y oré. No pedí que se quedara, solo que no sufriera. En su rostro había una expresión de serenidad tan profunda que supe que ya estaba más cerca del cielo que de la tierra. Pasé el día sentado junto a ella, leyéndole los salmos que más amaba. A veces abría los ojos y sonreía, como si escuchara voces que yo no podía oír. Ellos ya vinieron, murmuró en un momento. Están esperando. Sentí un escalofrío dulce recorrerme el cuerpo. Era como si los ángeles se hubieran sentado también en esa habitación sencilla, entre el olor a pan y cera. Al caer la tarde, su respiración se hizo más pausada. Le tomé la mano con fuerza, intentando grabar su calor en mi piel. Le susurré que la amaba, que nada en mi vida valdría más que su fe. Ella sonrió débilmente y dijo: entonces prométeme que seguirás sirviendo, amando y creyendo, aunque duela. Asentí con lágrimas, y en ese instante sentí que el cielo se abría en silencio. Cuando el sol se escondió, una brisa dorada entró por la ventana. Su rostro se volvió más tranquilo, y un resplandor leve cubrió la habitación. Cerró los ojos por última vez con una sonrisa. No hubo dolor, solo luz. El aire cambió. La casa se llenó de una paz que no era de este mundo. Yo lloré, pero mis lágrimas tenían el sabor dulce del amor cumplido. Esa noche, encendí todas las velas del altar. Coloqué su rosario sobre la mesa y me arrodillé. No supe cuánto tiempo recé. El viento golpeaba suave la ventana, como si quisiera consolarme. En medio de la oración, sentí su presencia. No como sombra, sino como calor. Supe que no se había ido. Solo se había mudado de casa, del rancho al cielo. Al amanecer, el rancho estaba cubierto de neblina. Salí al patio y vi el trigo inclinarse, como si el campo entero se inclinara en despedida. Cada hoja, cada piedra, parecía orar conmigo. Respiré profundo y dije: gracias, Dios, por haberme permitido amarla. Y el viento respondió moviendo las ramas, como si el cielo también dijera amén. Los días siguientes fueron silenciosos. La casa parecía vacía, pero no muerta. En cada rincón quedaba su huella, una taza sobre la mesa, un pañuelo en el respaldo de la silla, una Biblia abierta en el Salmo 91. A veces me parecía oír su voz llamándome desde el patio, o su risa suave al amanecer. No era tristeza, era presencia. Una presencia que me cuidaba sin cuerpo, pero con alma. El pueblo vino a despedirla. Todos recordaban su bondad, sus oraciones por los enfermos, su manera de dar sin esperar. El sacerdote dijo algo que se me quedó grabado: algunos santos no están en los altares, sino en los campos. Y supe que hablaba de ella. En ese instante, comprendí que su vida había sido su mayor milagro. Cuando el entierro terminó, me quedé solo junto a su tumba. El cielo se despejó, y un rayo de luz cayó justo sobre la cruz de madera. Lloré sin vergüenza, dejando que mis lágrimas cayeran sobre la tierra recién removida. Y en ese acto sencillo, sentí que mi llanto no era de pérdida, sino de entrega. Porque todo lo que se ama en verdad nunca se va. Regresé a casa al anochecer. El rancho estaba en silencio, pero una sensación nueva me acompañaba, la certeza de que la muerte no había vencido. Me senté frente al fuego y recé una última vez. Afuera, el viento soplaba entre las cercas. Y su voz,
la de mi madre, pareció susurrar: el amor no termina, hijo. Solo cambia de cielo. Los días posteriores fueron lentos, como si el tiempo mismo caminara descalzo por el rancho. Me despertaba temprano, pero ya no escuchaba su voz llamándome para el desayuno. El silencio pesaba, pero dentro de ese silencio empecé a descubrir algo nuevo, una paz que no venía de la presencia, sino del recuerdo. Cada rincón de la casa guardaba su eco, y cada eco me enseñaba a seguir viviendo. Una mañana, mientras barría el corredor, el viento entró fuerte y abrió la Biblia que ella había dejado sobre la mesa. Se detuvo en un versículo subrayado con lápiz: no temas, porque yo estoy contigo. Sentí un estremecimiento recorrerme el cuerpo. No era casualidad. Era un mensaje directo, una forma en que el cielo seguía hablándome a través de ella. Cerré el libro con lágrimas, pero con el corazón encendido. Comencé a cuidar el rancho con más amor que nunca. Cada semilla que caía en la tierra era una oración silenciosa. Cada flor que nacía era una respuesta. Los campesinos del pueblo venían a ayudarme, y juntos compartíamos historias sobre mi madre. Todos decían lo mismo, que su fe había transformado el lugar. Y yo comprendí que ahora era mi turno de continuar esa siembra invisible. Por las tardes, me sentaba junto al limonero, donde ella solía rezar. Llevaba su rosario entre mis dedos, y aunque no siempre encontraba palabras, el simple acto de sostenerlo me daba calma. El cielo, en esos momentos, parecía más cercano. Las nubes pasaban despacio, y a veces creía ver en ellas la silueta de su rostro sonriendo. Era como si el amor hubiera aprendido a tener forma de brisa. Un día, mientras arreglaba la cerca del norte, vi a una niña del pueblo corriendo descalza por el camino. Llevaba un ramo de flores silvestres y una sonrisa inmensa. Me dijo que venía a dejar flores en la tumba de la señora que oraba por todos. Me quedé sin palabras. Ese gesto simple me mostró que la bondad de mi madre no había terminado con su vida. Seguía floreciendo en los corazones de los demás. Esa tarde comprendí que la herencia más grande que alguien puede dejar no son tierras ni dinero, sino fe. Decidí abrir la pequeña capilla del rancho, que llevaba años cerrada. Limpié el polvo, encendí velas y colgué la cruz que ella tanto amaba sobre el altar. Cuando todo estuvo en orden, me arrodillé y recé. No por ella, sino con ella. Porque ahora entendía que nuestras oraciones se encontraban a mitad de camino entre el cielo y la tierra. Poco a poco, el rancho comenzó a llenarse de vida otra vez. Las cosechas crecían, los animales prosperaban, y la gente del pueblo venía a rezar los domingos. Algunos decían que se sentía una energía especial, como si el lugar estuviera bendecido. Yo sonreía, porque sabía que esa bendición tenía nombre, el de mi madre y su fe sin descanso. Una noche, mientras tocaba la guitarra que ella me había regalado de niño, compuse una canción. Hablaba del campo, del amor y del regreso. Cuando la terminé, miré al cielo y la canté despacio, como una oración hecha melodía. El viento se llevó las notas hacia los trigales, y me pareció escuchar, muy suave, su voz repitiendo el estribillo conmigo. Era un milagro sin ruido, pero con alma. El pueblo empezó a llamarme el hijo del milagro. Decían que desde la muerte de mi madre, la lluvia llegaba en el momento justo y que el trigo nunca más se había perdido. Yo no me sentía especial, solo era un hombre que había aprendido a creer. Entendí que cuando el corazón se abre a Dios, incluso el dolor se vuelve semilla. Y las lágrimas, agua santa que fecunda la vida. Una mañana, encontré en el suelo del porche una pluma blanca. No había ave cerca, y el aire estaba quieto. La levanté con cuidado, y supe que era una señal. Estoy bien, parecía decirme. La guardé dentro de la Biblia, entre las cartas que ella me había escrito. Y ese día no lloré. Sonreí, porque entendí que el amor no necesita cuerpo para seguir acompañando. Los días se hicieron más luminosos. Empecé a recibir visitas de jóvenes que buscaban consejo, como si la sabiduría del rancho siguiera viva.
Les hablaba de Dios, del perdón, del valor de volver a empezar. Y cada palabra salía de mi boca con la voz de mi madre escondida entre las mías. Porque cuando un alma buena enseña, su eco se queda para siempre en los que aprenden a escuchar. El tiempo pasó, pero la ausencia nunca se volvió vacío. Se convirtió en compañía. Aprendí a vivir con la certeza de que el amor de Dios no quita, transforma. Las mañanas en el rancho ya no eran tristes, eran promesas. Promesas de reencuentro, de luz y de paz. Y cada vez que el viento movía las cercas, yo sabía que ella seguía allí, cuidando la tierra conmigo. A veces, al caer la tarde, me gusta pensar que el rancho entero es ahora un pedazo de cielo. Que entre los surcos caminan los ángeles y que cada oración dicha aquí sube con el aroma del trigo. No me siento solo. Porque cuando la fe florece, el alma nunca vuelve a estar vacía. Y en ese saber, mi vida encontró su nuevo propósito. Esa noche, mientras el sol moría detrás de los cerros, tomé la guitarra y volví a cantar. Las notas flotaron sobre el campo, como una oración en forma de viento. Y allí, bajo el cielo dorado, sentí una vez más su presencia. No la vi, pero la reconocí, era la paz. Y en su paz, mi alma finalmente descansó. Con el paso de los meses, el rancho se transformó en un lugar de encuentro para todos los que buscaban consuelo. Las puertas siempre estaban abiertas, como lo había querido mi madre. Gente de pueblos cercanos llegaba para rezar, pedir consejo o simplemente compartir silencio. Yo los recibía con humildad, sabiendo que no era sabio, solo un hombre que había aprendido a escuchar. En cada rostro veía una historia, y en cada historia, un reflejo del amor de Dios. Los domingos se convirtieron en días sagrados. La capilla se llenaba de cantos y oraciones. Algunos llevaban flores, otros traían pan o leche, pero todos ofrecían algo. No había misa formal, solo fe compartida. A veces, cuando el sol entraba por las ventanas y tocaba la cruz, el aire se llenaba de un brillo dorado. Entonces comprendía que la presencia de Dios no depende de templos, sino de corazones encendidos. Un día, llegó una mujer joven con su hijo enfermo. Venían desde lejos, caminando entre el polvo y el cansancio. El niño tenía fiebre y los ojos cerrados. La mujer me rogó ayuda, pero no había médico cerca. Recordé las manos de mi madre y su manera de orar sobre los enfermos. Sin pensarlo, puse mis manos sobre el pequeño y comencé a rezar. La mujer se arrodilló a mi lado, y el silencio se llenó de fe. Pasaron unos minutos, y el niño abrió los ojos. No fue un milagro de espectáculo, fue uno de ternura. Respiró profundo y sonrió débilmente. La madre rompió en llanto, abrazándolo con fuerza. Yo también lloré, no por asombro, sino por gratitud. Entendí que Dios había escuchado, y que, de algún modo, las oraciones de mi madre seguían vivas en mí. Ese día el rancho volvió a ser altar. Después de aquel suceso, la gente comenzó a llamarlo el Rancho de la Esperanza. No por lo que hacíamos, sino por lo que allí se sentía. Las personas llegaban con carga y se iban ligeras. Algunos encontraban consuelo, otros perdón. Yo solo servía, sin saber cómo. Pero sabía que cada palabra, cada gesto, era guiado por algo más grande que yo. En las tardes, cuando el sol se escondía detrás de los cerros, me quedaba mirando el horizonte y pensando en ella. En cómo había sembrado esta paz sin saberlo. En cómo su vida sencilla se había convertido en fuente de bendición. A veces susurraba su nombre al viento, y el viento respondía con un murmullo dulce. Como si desde el cielo, ella siguiera cuidando el rancho. Un grupo de jóvenes comenzó a visitarme los sábados. Querían aprender sobre la fe, pero no en libros, sino en vida. Les enseñé a rezar trabajando, a agradecer sembrando, a amar sirviendo. Les dije lo que mi madre me enseñó: no hay mayor oración que hacer el bien en silencio. Los veía reír, trabajar y cantar mientras regaban el campo, y en sus ojos reconocía el mismo fuego que un día vi en los de ella.
El rancho volvió a florecer como nunca. Los árboles dieron fruto temprano, las lluvias llegaron a tiempo y el trigo dorado cubrió las colinas. Cada cosecha era una fiesta, no por la abundancia, sino por la gratitud. Antes de comer, todos nos tomábamos de las manos y agradecíamos en voz alta. No por lo que teníamos, sino por lo que sentíamos, la presencia constante del amor divino. Una tarde, mientras caminaba por los límites del rancho, encontré una cruz vieja caída entre la hierba. La levanté y la llevé de regreso a la capilla. La limpié, la restauré y la colgué frente al altar. Era como devolverle al cielo su lugar en la tierra. Esa cruz se convirtió en símbolo de todo lo vivido, dolor, fe y redención entrelazados como raíces bajo el mismo sol. En los días de lluvia, me sentaba frente a la ventana y escribía en un cuaderno. No eran cartas, ni sermones. Eran pensamientos que el alma dictaba. Palabras que hablaban de esperanza, del perdón, del valor de empezar de nuevo. Algunas noches las leía en la capilla para los que venían en silencio. Y aunque no eran mías, sabía que provenían del mismo amor que ella dejó en mí. Comencé a recibir cartas de personas que decían haber sentido paz al visitar el rancho. Algunas contaban cómo habían decidido reconciliarse con sus padres, otras cómo habían vuelto a creer en Dios después de años de sequía interior. Cada historia me conmovía. Era como ver cómo las raíces de mi madre seguían extendiéndose bajo la tierra, tocando corazones que nunca conoció. Un amanecer, me arrodillé frente a su tumba con una flor blanca. El rocío caía sobre el trigo y el aire olía a promesa. Le hablé en silencio, contándole todo lo que había pasado. Le dije que su obra no terminó, que seguía viva en cada persona que encontraba consuelo aquí. Y mientras lo decía, una mariposa dorada se posó sobre la cruz. Sonreí, porque supe que el cielo también estaba escuchando. Esa tarde, abrí la Biblia en la mesa del comedor. El mismo viento de siempre movió las páginas hasta detenerse en un versículo: los que siembran con lágrimas, cosecharán con gozo. Cerré los ojos y lloré. Pero esta vez no de tristeza, sino de alegría. Porque comprendí que toda lágrima derramada en fe se convierte, tarde o temprano, en fruto eterno. Al anochecer, encendí una vela frente al retrato de mi madre. La llama danzaba despacio, reflejándose en la ventana. Afuera, el rancho dormía, cubierto de estrellas. Y dentro de mí, sentí que una nueva etapa comenzaba, la de enseñar, servir y amar. No por obligación, sino por destino. Porque cuando el corazón escucha su llamado, ya no hay vuelta atrás. Los días pasaban serenos, y cada amanecer traía una nueva enseñanza. El rancho respiraba fe. Los animales se acercaban sin miedo, los niños reían en el patio, y las mujeres del pueblo cantaban mientras amasaban el pan. Todo parecía tocado por una gracia invisible. Yo lo observaba en silencio, entendiendo que el verdadero milagro no era la lluvia, ni las cosechas, era la paz. Esa paz que solo nace donde hay perdón. Una mañana llegó al rancho un hombre desconocido. Tenía la ropa gastada y los ojos tristes. Me pidió trabajo, y sin dudarlo, lo recibí. Se llamaba Tomás. En su mirada había una historia que dolía, pero no pregunté. Solo le ofrecí pan y agua, como me enseñó mi madre. Durante días trabajó en silencio, evitando la mirada de los demás, como quien carga un peso demasiado grande. Una tarde, mientras recogíamos leña, me confesó que había abandonado a su familia. Dijo que el remordimiento no lo dejaba dormir y que había caminado sin rumbo hasta que el viento lo trajo aquí. Lo miré con compasión y le dije: Dios también camina por los caminos rotos. Esa noche, oramos juntos en la capilla. Tomás lloró en silencio, y yo supe que el cielo había empezado a restaurarlo. Con el tiempo, su rostro cambió. Sus ojos recobraron brillo, y su risa volvió. Los niños del rancho lo seguían, confiando en él. Un domingo, después de la oración, me abrazó y dijo: gracias por no preguntarme nada. Sonreí.
A veces el amor no necesita respuestas, solo brazos abiertos. Desde entonces, entendí que el perdón no se enseña, se ofrece con presencia y fe. Aquel encuentro me recordó mis propios errores. Recordé los años de rebeldía, el orgullo que me alejó y la ternura que me hizo volver. Comprendí que Dios nunca desaprovecha el dolor, lo transforma en semilla. Cada persona que llegaba al rancho traía su historia, su carga, su sombra. Pero también traía una oportunidad, la de sanar. Y en ese intercambio silencioso, todos encontrábamos un poco de luz. Un amanecer, el cielo amaneció dorado, y un arco iris cruzó las colinas. Los campesinos lo vieron como señal. Dios nos sonríe, dijo una mujer, y todos aplaudieron. Yo solo levanté la vista y sonreí también. No necesitaba más prueba que el propio latido del corazón. Porque cuando el alma está en paz, todo se vuelve milagro, el aire, el sol, la voz del trigo al moverse con el viento. Con los meses, el rancho comenzó a cambiar también en forma. Construimos una escuela pequeña junto a la capilla, para enseñar a leer a los niños del pueblo. No era un proyecto grande, pero era justo. Verlos aprender a escribir sus primeros salmos me llenaba de emoción. Sentía que la semilla de mi madre seguía multiplicándose, creciendo en lugares donde antes solo había silencio. Una tarde de otoño, llegó una carta con un sello desconocido. Era de una mujer del norte. Decía que había escuchado hablar del Rancho de la Esperanza y que quería venir con su hija enferma. Su historia era de pobreza y fe. Le respondí con palabras sencillas: vengan. Aquí siempre hay lugar para un alma que busca consuelo. Y al terminar la carta, una mariposa blanca se posó sobre la tinta húmeda. Cuando llegaron, la niña estaba débil. Apenas podía caminar. La madre lloraba, pero aún conservaba esperanza. Oramos con ellas, día tras día, sin esperar nada. Hasta que una mañana, al salir el sol, la niña se levantó sola y corrió por el patio riendo. El pueblo entero se reunió para ver aquel milagro. Nadie gritó, nadie dudó. Solo lloramos juntos, sabiendo que habíamos sido testigos de algo divino. Desde entonces, la capilla nunca volvió a estar vacía. Las velas ardían noche y día, y las oraciones subían como humo bendito hacia el cielo. A veces me quedaba solo, observando esa luz temblorosa. Pensaba en lo frágil que parece la fe y en lo fuerte que se vuelve cuando se comparte. Aprendí que los milagros no siempre son para los ojos, sino para el alma que sabe mirar. En uno de esos días de oración, mientras el coro cantaba, una voz en mi interior susurró: tu misión apenas comienza. Sentí escalofríos. No sabía qué significaba, pero entendí que debía seguir sirviendo. Mi vida ya no me pertenecía. Era una herramienta del amor de Dios, una extensión de las oraciones de mi madre. Y esa certeza me dio fuerza y humildad. El rancho se volvió hogar de muchos. Algunos se quedaban a vivir, otros partían transformados. Cada uno dejaba algo atrás, una promesa, una lágrima, un agradecimiento. En las noches tranquilas, me gustaba caminar entre los surcos y escuchar el susurro del viento. Allí, en la oscuridad del campo, siempre sentía la misma voz: no temas. Todo lo que haces, llega al cielo. Un atardecer, Tomás me trajo una cruz tallada en madera. La había hecho él mismo. En el centro, grabó una palabra: gracia. Me la entregó con los ojos llenos de emoción. Aprendí aquí que el amor no se gana, se recibe. La coloqué junto al altar, y desde entonces, esa cruz se convirtió en símbolo de todo lo vivido, del perdón que redime y del amor que permanece. Esa noche, mientras las campanas del rancho sonaban entre la brisa, me senté frente al fuego y escribí en mi cuaderno: no hay milagro pequeño. Todo lo que toca el amor se vuelve eterno. Cerré los ojos y di gracias. Afuera, el viento movía las ramas como si el cielo aplaudiera. Y supe, con una calma inmensa, que Dios seguía caminando entre nosotros, invisible pero presente, como el aire que da vida.
El tiempo siguió su curso, sereno como el río que ya conoce su cauce. Los días se hicieron más lentos, pero el alma más ligera. Había aprendido a no esperar grandes señales, sino a ver a Dios en lo cotidiano, en el canto de un gallo, en la sonrisa de un niño, en el trigo que se mece con el viento. El rancho respiraba armonía. La fe ya no era esfuerzo, era presencia. Una presencia que habitaba incluso en el silencio. Cada mañana, al salir el sol, me arrodillaba frente al campo. No pedía nada. Solo decía, gracias por otro día. Y ese agradecimiento bastaba para llenar mi corazón. El dolor de la ausencia se había convertido en ternura. Sabía que mi madre seguía conmigo, no en cuerpo, sino en propósito. Su fe se había hecho semilla en mí, y yo me había convertido en árbol de sombra para otros cansados del camino. Una tarde, llegó al rancho un joven con el alma quebrada. Me contó que había perdido la fe tras la muerte de su padre. Sus ojos vacíos me recordaron los míos de años atrás. Lo invité a quedarse unos días. No le hablé de religión, solo lo llevé al campo y le pedí que escuchara el viento. Allí está Dios, le dije, no en los templos, sino en la brisa que sigue soplando aunque nadie la vea. Él no respondió, pero su mirada empezó a cambiar. Durante semanas, trabajó conmigo en silencio. Arábamos la tierra, recogíamos leña, rezábamos sin palabras. Una mañana, mientras el sol despuntaba, se detuvo, cerró los ojos y dijo, lo siento. No sé a quién se lo decía, tal vez a su padre, tal vez a Dios. Pero su voz tenía paz. Lo abracé sin hablar. Entendí que el perdón llega cuando el alma se cansa de resistir el amor. El joven se quedó en el rancho. Empezó a ayudar en la escuela y a enseñar música a los niños. Su risa llenaba los patios como un canto nuevo. Lo observaba con gratitud, sabiendo que el ciclo continuaba. La vida siempre encuentra la manera de renovarse. Así comprendí que nadie está tan roto que no pueda volver a florecer. Porque el amor de Dios no repara, recrea. A veces, al caer la tarde, subía a la colina detrás del rancho. Desde allí podía ver todo el valle dorado por el sol. Me sentaba con el cuaderno en las manos y escribía lo que sentía. No buscaba poesía, sino verdad. Y la verdad era simple, todo lo que entregas por amor se vuelve eterno. Escribí esa frase una y otra vez, hasta que entendí que era la historia de mi vida. El rancho se había convertido en un refugio de almas. Llegaban peregrinos, madres, ancianos, jóvenes con miedo. Cada uno encontraba su consuelo, no por mis palabras, sino por la presencia invisible que habitaba el lugar. Era la fe viva, esa que no se impone, sino que invita. Me di cuenta de que el milagro más grande no era curar cuerpos, sino despertar almas dormidas. Una noche, mientras las estrellas cubrían el cielo, soñé con mi madre. La vi caminando entre los trigales, con el vestido blanco que solía usar los domingos. Llevaba un ramo de flores y una sonrisa serena. Me miró y dijo, ya cumpliste, hijo. Intenté acercarme, pero el viento me detuvo. Ella levantó la mano, como bendiciéndome, y su figura se desvaneció entre la luz del amanecer. Me desperté llorando, pero en paz. Al día siguiente, fui hasta su tumba. Llevé flores frescas y un pequeño cuaderno. Lo dejé allí, abierto, con todas las palabras que nunca le dije. El viento movió las páginas y el sonido se pareció a una risa. Sonreí también. No había tristeza en mí, solo gratitud. Entendí que cuando se ama desde la eternidad, las despedidas se vuelven solo pausas. Con el paso del tiempo, la gente comenzó a decir que en las noches se veía una luz en la colina. Algunos pensaban que era un farol, otros decían que era el espíritu de mi madre. Yo no lo dudaba, era la fe, brillando como llama que nunca se apaga. Cada vez que la veía, me arrodillaba y lloraba. No para pedir, sino para recordar que el amor de Dios sigue guiando incluso cuando no se ve el camino.
Un invierno, las lluvias fueron fuertes y el río creció tanto que llegó a los bordes del rancho. Los campesinos temían perderlo todo. Yo reuní a todos en la capilla y les dije, el miedo no detiene la fe. Si Dios permitió la tormenta, también dará la calma. Oramos juntos. Esa noche, el río no pasó. Y al amanecer, un arco iris enorme cruzó el cielo, como una promesa cumplida. Después de aquel milagro, ya nadie dudó. La gente del pueblo empezó a decir que el rancho era tierra bendita. Pero yo sabía la verdad, no era el lugar, era el amor. El amor que mi madre sembró, el que yo aprendí a regar con lágrimas y el que ahora se extendía como raíces invisibles. No había misterio, solo entrega. Y esa entrega era suficiente para que el cielo bajara a la tierra. A veces me pregunto si alguna vez volveré a verla. Y siempre escucho la misma respuesta en el alma, cada vez que amas, ella está. Porque el amor es la forma que tiene Dios de unir los mundos. En cada gesto de bondad, en cada oración, en cada perdón sincero, ella renace. Y yo también. Ya no temo al final. Porque el final, cuando hay fe, es solo el comienzo de la eternidad. Esa noche, antes de dormir, abrí la ventana y miré las estrellas. El rancho estaba en silencio y una brisa suave movía las cortinas. Cerré los ojos y recé. No con palabras, sino con gratitud. Y sentí, como un susurro lejano, la voz de mi madre diciendo, el amor lo puede todo. Sonreí, con el alma encendida. Porque supe, sin duda alguna, que el cielo y la tierra ya eran uno solo en mi corazón. Los años comenzaron a pasar como hojas movidas por un viento amable. Mi cabello se volvió canoso, mis pasos más lentos, pero el corazón seguía ligero. Cada amanecer traía el mismo regalo, la certeza de estar donde debía. El rancho ya no era solo mi hogar, era un refugio de almas. Niños que habían crecido aquí ahora traían a sus propios hijos, y las risas volvían a llenar los pasillos donde antes habitó el silencio. La pequeña escuela se convirtió en un faro. Los niños aprendían a leer con los salmos y a escribir cartas de agradecimiento a Dios. Les enseñaba lo que mi madre me enseñó, que la fe no se impone, se comparte. Verlos correr por el campo con los pies descalzos me recordaba mi infancia. En cada risa de ellos sentía su voz, como si el cielo siguiera educando a través de sus ecos. Cada tarde, me sentaba bajo el limonero que plantamos juntos. Ese árbol era su símbolo, su manera de seguir dándome sombra. Allí hablaba con ella, sin miedo ni tristeza. Le contaba los milagros del día, las personas nuevas, los sueños que nacían. Y a veces, cuando el viento soplaba entre las ramas, me parecía escuchar su respuesta, sigue sembrando, hijo. La tierra aún tiene hambre de amor. Un día, mientras caminaba por el campo, vi un grupo de jóvenes rezando junto a la cruz del cerro. Llevaban guitarras y flores. Me acerqué y uno de ellos dijo, gracias por haber guardado este lugar. Me conmoví. Ya no era yo quien sostenía la fe, era ella, viva en otros corazones. Comprendí que el amor verdadero no muere, se multiplica en quienes lo tocan, como una luz que nunca se apaga. El pueblo creció alrededor del rancho. Se construyeron casas, una nueva capilla y un pequeño hospital. Todos decían que era gracia de Dios. Yo sabía que sí, pero también era el fruto del amor constante. Aprendí que los milagros no llegan solos, se construyen con manos que oran y trabajan al mismo tiempo. Y en ese equilibrio entre cielo y tierra, la fe encuentra su casa. A veces, me visitaban personas que decían haber sentido la presencia de mi madre al entrar al rancho. Algunos afirmaban que habían soñado con ella, que les hablaba con dulzura. Yo nunca dudé. Sabía que el amor tiene 1000 formas de manifestarse. Y en cada historia, en cada susurro, confirmaba que ella seguía cumpliendo su promesa, siempre estaré contigo, hasta el último amanecer. El joven que había llegado buscando consuelo se convirtió en maestro. Enseñaba a los niños a cantar oraciones y a hablar del perdón.
lo observaba con orgullo silencioso. Era como verme en el pasado, aprendiendo a creer. Un día me dijo, usted cambió mi vida. Y yo respondí, no fui yo, fue Dios, y una madre que enseñó a amar sin medida. Un invierno, mi salud comenzó a debilitarse. No sentía miedo, solo gratitud. Pasaba más tiempo orando, escribiendo y contemplando el horizonte. Cada puesta de sol me parecía una carta del cielo. Le decía a Dios, gracias por no olvidarte de los humildes. Y en ese diálogo sereno, comprendí que la muerte no era un final, sino una puerta abierta hacia la promesa eterna. Una tarde, reuní a todos en la capilla. Les pedí que siguieran cuidando el rancho, que nunca dejaran de recibir al que llegara con hambre o cansancio. Les dije, no somos dueños de nada, solo administradores del amor que Dios confía. Algunos lloraron, otros sonrieron. Y al verlos allí, entendí que la semilla había florecido, que el legado ya no me pertenecía, era de todos. Cuando el sol se escondió tras los cerros, sentí que el aire se volvía más ligero. Fui hasta la tumba de mi madre y me arrodillé. Ya es hora, mamá, susurré. El cielo se tiñó de tonos dorados, y una brisa tibia acarició mi rostro. No había tristeza, solo plenitud. Era como si el alma se deslizara suavemente hacia el lugar donde todo comenzó, los brazos del amor eterno. Esa noche, el rancho permaneció en silencio. Los grillos cantaban y el viento movía las cortinas. Me acosté con el corazón tranquilo, sosteniendo su rosario entre las manos. Mientras cerraba los ojos, recordé su voz, el amor lo puede todo. Y en ese último pensamiento, sentí que el alma se desprendía sin dolor, como una hoja que cae en paz sobre la tierra que la vio nacer. Al amanecer, el rancho despertó cubierto por una luz dorada. Los campesinos decían que el cielo había bajado. En la capilla, el rosario seguía entre mis manos y una sonrisa descansaba en mi rostro. Nadie lloró. Todos sabían que mi alma había partido en calma, siguiendo el mismo camino que ella. En el aire, el perfume del trigo y del limonero se mezclaban con la promesa del reencuentro. Aquel día, el joven maestro tomó la guitarra y cantó una canción que escribimos juntos. Decía, el amor no termina, solo cambia de lugar. Las voces del pueblo se unieron en coro, y el rancho entero vibró con una luz nueva. En el cielo, las nubes formaron un arco dorado. Todos dijeron que era señal. Y sí, lo era, señal de que el amor del campo también es amor del cielo. Con el paso del tiempo, el rancho siguió siendo refugio y fe. Las generaciones contaron mi historia, pero no como la de un hombre santo, sino como la de un hijo que aprendió a amar. En cada amanecer, el viento sigue repitiendo la misma frase que ella me enseñó, Dios nunca olvida a los humildes. Y mientras la brisa sopla entre las cercas, el alma del rancho sigue viva, sembrando amor donde antes hubo lágrimas. Cuando miro hacia atrás, todo parece una película de luz y silencio. Cada lágrima, cada despedida, cada oración, tuvo su sentido. Comprendí que la vida no se mide por los años, sino por la cantidad de amor que dejamos sembrado. Y que incluso el dolor, cuando se entrega a Dios, se convierte en raíz de algo sagrado. El rancho fue mi escuela, mi templo y mi hogar. En su tierra aprendí que el cielo no está lejos, está dentro. El alma humana pasa por la vida como el agua por los surcos. A veces limpia, a veces turbia, pero siempre buscando el mar. Yo busqué ese mar durante años, y lo encontré en la fe de mi madre. Su oración fue el río que me llevó hasta la paz. Ahora entiendo que todo lo que parecía pérdida era preparación. Que nada fue casual. Todo estaba escrito en el idioma invisible del amor divino. A lo largo del camino, descubrí que los milagros no llegan para asombrar, sino para recordarnos que no estamos solos. El verdadero milagro no fue la lluvia, ni la sanación, sino el perdón. Perdonar es abrir la puerta por donde entra la gracia. Es liberar el alma del peso del pasado para dejar espacio a la luz. Y en esa luz,
Dios escribe de nuevo nuestra historia. La muerte ya no me da miedo. La aprendí de cerca, la vi transformarse en semilla. Vi cómo una vida entregada en silencio puede dar fruto eterno. Morir en fe no es apagar la llama, sino pasarla a otras manos. Mi madre me la entregó encendida y ahora arde en los corazones de los que siguen orando en el rancho. Esa llama es el lenguaje de Dios, el fuego que no consume, solo ilumina. He comprendido que la fe es el acto más valiente del ser humano. No se trata de entenderlo todo, sino de seguir caminando cuando no hay respuestas. La fe no promete caminos fáciles, pero sí destinos hermosos. Es confiar en que incluso lo que duele está guiado por un propósito. Y cuando el alma acepta eso, encuentra descanso, aún en medio de la tormenta. Hoy, cuando el viento sopla entre las cercas, siento su voz. No con los oídos, sino con el alma. Me dice que siga cuidando la tierra, que siga confiando, que el amor nunca se gasta. Esa voz no pertenece solo a mi madre, sino a todas las almas que amaron antes que yo. Son el coro invisible del cielo, recordándonos que no nacimos para temer, sino para amar. El rancho, cubierto de sol dorado, se ha convertido en un símbolo. No es solo un lugar, es una promesa. Cada visitante que llega se lleva algo, aunque no lo entienda. Algunos sienten paz, otros esperanza. Pero todos descubren que la fe no es un refugio débil, sino una fuerza silenciosa que sostiene al mundo. Esa fue la enseñanza final, que la fe no se impone, florece. La humildad fue el hilo que tejió mi historia. Aprendí que quien se arrodilla ante Dios puede ponerse de pie ante cualquier dolor. Que no hay corazón tan pobre que no pueda ofrecer amor. Y que las almas más puras no hacen ruido, transforman con gestos pequeños. Como mi madre, que cambió mi destino con una sola mirada de perdón. El amor verdadero no busca recompensa. Es ese que permanece cuando todo parece perdido. Es el que reza en silencio, el que espera sin reproches, el que sigue creyendo aunque el mundo se burle. Ese amor no nace de nosotros, sino de Él. Somos apenas un reflejo de su infinita ternura. Y cuando comprendemos eso, dejamos de buscar, porque ya hemos llegado. El perdón, la fe y el amor forman el mismo círculo. Uno lleva al otro, y juntos nos devuelven a la paz. No hay vida sin errores, ni camino sin espinas. Pero tampoco hay herida que el cielo no pueda sanar. Yo fui testigo de eso. Vi cómo el alma más cansada puede renacer si se entrega a Dios. La redención es eso, volver a amar sin miedo. A veces pienso en los días de mi juventud, cuando creía que la felicidad estaba lejos. Ahora sé que siempre estuvo aquí, en el murmullo del campo, en las manos de mi madre, en la sencillez de una oración al amanecer. La felicidad no se busca, se cultiva. Y florece en quien confía. Porque cuando el alma se rinde al amor, deja de tener vacío. He aprendido que los recuerdos no son cadenas, son raíces. Me atan no al dolor, sino a la gratitud. Cada memoria es una semilla que germina en el tiempo correcto. Y cuando miro el rancho, veo más que tierra, veo la eternidad respirando entre los trigales. Porque donde hubo fe, el tiempo no destruye, solo transforma. Si pudiera dejar una última enseñanza, diría esto: nunca subestimes una oración. Una sola puede cambiar destinos, abrir cielos, curar corazones. La fe no necesita gritar, basta con que susurre. Dios escucha incluso las oraciones que solo el alma sabe decir. Y cuando responde, no lo hace con palabras, sino con paz. Ahora sé que el amor del campo también es el amor del cielo. Que cada hoja, cada viento, cada lágrima, tiene su sentido en el plan divino. Mi historia no termina aquí. Porque donde el amor sembró, el alma florece una y otra vez. Y cuando el alma sufre, Dios escribe la historia, con luz, con paciencia, y con un propósito que nunca se equivoca.